Chì hè, Ghjulia? Salute! Ai dumande nant'à a tisichia? Eiu è Sciuccò ti rispundimu! Sciuccò face nice d'avè a tisichia. Vedi, hè una malatia chì face tussà assai, soprattuttu l'adulescenti è i maiò. Ti dumandi cumu è perchè? T'emu da spiegà! Eccu e batterie chì danu a malatia. Si ponu piglià da una persona chì hà a tisichia. Quandu una persona chì hà a tisichia tossa, manda ind'è l'aria piccule gocce di saliva chì cuntene ste batterie. Ci ponu entre ind'è u nasu o a bocca è andà in i pulmoni. U sistema di difesa di a persona manda tandu custodii speciali, i macrofagi, chì e facenu prigiunere. E batterie stanu in a persona, ma fin ch'elle sò prigiunere, ùn le pudemu dà. È ùn ci rendenu micca malatu. Ma s'è u nostru sistema di difesa ùn hè abbastanza forte, riescenu à multiplicassi. Avemu tandu a tisichia è si pò dà à altre persone. S'è no simu adulescente o maiò, ci mettimu à tussà assai. Avemu a frebba. Ci sente quandu respiremu è a notte sudemu. Quandu s'hè zitellu, hè sfarente. Avemu a frebba è altre affezzione sfarente da un zitellu à l'altru. Per scopre s'ella hè a tisichia, ci vole à piglià un campione in i pulmoni o u stomacu di u malatu è esaminallu à u microscopu. Si guarisce pigliendu medicine, di regula quattru. U trattamentu hè appena longu, ma hè impurtantissimu di pigliallu sinu à l'ultimu per guarì. Eccu, avà capisci megliu ciò ch'ella hè a tisichia.